Molok tama ba atividade jogu kompetisaun Liga époka tinan ne'e, órgaun Liga Futeból Timor-Leste presiza orsamentu hamutuk 10.000 hodi finansia ba atividade jogu kompetisaun. Prezidente Liga Futeból Timor-Leste, Hipólito Soares, ba GMN iha nia rezidénsia Campo Alor, Dili, segunda-feira ne'e hateten, presiza apoiu orsamentu hamutuk 10.000 atu utiliza ba atividade jogu kompetisaun tinan ne'e. Sin, ami, Liga, prepara oráriu serteza, oráriu ida momentu ne'e tentativa ba époka ida-ne'e, iha 10 de abril mak atu la'o, depois orsamentu ne'ebé ami planeia tanba iha primeira no segunda divizaun, depois joga home and away i full kompetisaun. Iha mais ou menus juta ida para ita bele organiza liga ne'e ho full kompetisaun. Mais ou menus, preparasaun mós, liga rasik daudaun, komunikasaun ho parte klube sira oinsá, la'o oinsá? Komunikasaun informalmente, sin, ami, tanba ami sei konvida klube sira bainhira ami halo tiha enkontru tripartite, federasaun, governu no liga. Mas to'o agora ami seidauk realiza tanba ami sei hein disponibilidade husi federasaun ne'e maka ami seidauk iha kontaktu klube sira para ami prepara. Mas iha tempu badak, aban bainrua, ami estrutura sei tuur hamutuk, enkontru para haree oráriu fiksu ida, para kuandu federasaun seidauk iha resposta ruma, ami bele ko'alia ou sorumutu ho klube, para ami bele hato'o ba governu atu bele liga ne'e bele realiza lalais. Antes ne'e, governu deklara ona katak liga époka tinan ne'e, governu prevee orsamentu hamutuk 7.000 no parte FFTL apoiu 3.000 hodi finansia ba atividade liga époka tinan ne'e, maske daudaun ne'e seidauk iha informasaun serteza loloos husi FFTL. David Gonçalves, GMN.